Kete. Iya, Melas Mak, ada banget apa? kelihatannya anak ini. Oh, rupanya dia mau ngasih makan kucingnya. Sampai marah-marah gitu. Kucing, Keren kamu sih. lapar ya? Thank you. Ini makan buat kamu. Kucingnya lucu-lucu, Enak ya, imut-imut. Put? Sama kayak Jadi si penasaran dedek tadi rasanya tuh. kayak gimana? Mau dimakan. Nggak enak. Ngapain lu makan tuh? Makannya kucing. Cerit. Ya ampun Kitty, udah tahu makanan kucing malah Hmm. dimakan.